Tsali khu 56, 56. Tsali khu 10, tsali khu 10. ba, Jisu la nu a mha keprei jüte. A nei pie kijüthou ki vo di mha kengumia te mu tse, a tsüluo zota kelho, tsüpfü krietuo terhu si zo ketho zo, mana pfü rei sa tsü palie lhotuote, a Khrista lie chütuo keta la. A Jisu kitsa phikelie la, uko puo medo si. A hanu hanu puo die kevi si mu lelie. Ruopfü u nunu a rhakelieu rei ngulieta zo. A nei sie di a Jisu kitsa tha. A nei pie kijüthou ki vo di mha kengumia te mu tse, a tsüluo zota kelho, tsüpfü krietuo terhu si zo ketho zo, mana pfü rei sa tsü palie lhotuote, a Khrista lie chütuo keta la. Tsali khu 12, tsali khu 12. Kepenuopfü die se di thepfu sitalie, kepeleko tsa zorei Daniel kro u mielie. Daniel mia thepfulie, u rübei tha rei, Niepuu die pushütuo thepfu se thalie. Kethepfu kecü kekra thalie michiete. Suomia nie Daniel kro ze kerükriethonuo chüta. Daniel mia thepfulie, u rübei tha rei, Niepuu die pushütuo thepfu se thalie. Mia kezha kecha Niepuu ze di a nei tuotatuo. Süla zorei a nei pituo, Jisu ze di a nei pituo, Jisu a bu puo zie ngukelie nhie. Süsie puo ze di a nei tuotatuo. Kijü pete nie kenei pfhe chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie, keli di puo mhodzü nu vorlie. Jisu Khrista a rhakelieu za nu kenei se puo rüsuo keba pete kelhou shüyawe. Siro thie NBCC khriesarü kecha teisozha za nu kenei se u khriesarü pete kelhou pekreishüyawe. Niepuu bu nie mia puopuo kecü kelhou nu zapuzayie chü phrekelie chülie thenyü. Tsiedo kerüsuo kehou nu Niepuu die se vor kezashüketuo, Reverend Doctor Rükovilie Sachü, Pastor. Baza nu tsali nu uko tashüketuo nie, baza kese, Eli Rükosanuo Kerhuo, tsali krüta Eno Kevisalie Kire, uko sede nu keze mechü tsali khu 240, hau chüpie Niepuu rüsuolietuo puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Tsie zapu die bu kesie so di share zapu tei se lalietuo. Kethodie kephrü Eli Lhouvisienuo Pienyü bu Ketholeshü Keweu nu phrüshütuo. Eli Vikielienuo Solo bu Ketholeshü Kesau nu phrüshütuo. Kecha kechü eno Neisakuozo Khromo deacon, mu süsie Mili Pfhepuo eno Neikolie Khezhie ki rünyülietuo. Kesie so di share zapu tei selie rüvi. Joshua thuthe 24 khusokhu 14 nunu 27. Joshua thuthe 24 khusokhu 14 nunu 27. Puo lha Ketholeshü Keweu thuyie kesau nu 277. Süla tsie Jihova preilie, mu nie nou nietho chü di puo lie chülie, nie puonuokoe kerükhie kekreitsa, mu Ijipt nu terhuo lie chü kevorko khawalie, sidi Jihova lie chülie. Siro Jihova lie kechü, nieko mhodzü ki mha kesuo ro, nie supuo lie chütuo shi, thie nie thuo kedaliecie. Nie puonuoko kerükhie kekreitsa nu terhuo lie chü kevorko tuo mo, nie u kijü nu keba Amormia rhuoko tuo shi, derei a mu a kikru zowe Jihova lie chü zotuo. Themiakoe lasie, Jihova khawa di terhuo kekrei lie chütaketuo nu leu bu hie penuo hie zocie. Kekreilamonyü Ijipt kijü nu mia die kechü nunu hieko mu hie puonuoko ze parkelieu sü Jihova hie Kepenuopfü thuo zo. Puoe hie rüve cha pete nu mu hie vokecü seyie pete donunu hie pekru se vorshü zo. Mu Jihovae hie mhodzü nu seyieko pete huowa, sizomonyü rünau nu lhoukeba Amorko rei huowa. Süla hie rei Jihova lie chü zotuo, puoe hie Kepenuopfü zotsü la. Derei Joshua lasie themiako ki, Nieko Jihova lie chülie kenjü, puoe kemesa Kepenuopfü, puo ro kenyi Kepenuopfü puo zo, puoe nie vajo kewako, morei nie kephouma vashü nie tsülie lho. Nie Jihova khawa di kekreimia rhuoko lie chüta ro, puoe nie gei mha kevi chüshü kevor nunu rürei la vor nie pechü mu nie peka pejüwatuo. Sirei themiakoe Joshua ki, Mo, hie Jihova lie chü zotuo, sita. Sitse Joshuae themiako ki, Nie Jihova lie chü zotuo di puo kedalieta ketho kecü nie thuo nie zhapuko zo ho, sishü ru ukoe sie, U zo, hie zhapuko zo. Sitse Joshuae sie, Sizo liro tsie nie donu miaramia rhuoko kha kegiewalie, sidi nie nou khapie Jihova, Israel Kepenuopfü ki tsashülie. Themiakoe Joshua ki, Hie Jihova hie Kepenuopfü lie chü zotuo, mu hie puo diekhakeshüko ze zotuo. Süla Joshuae sünhie themiako ze dietsi diekho puo chülie, sidi Shekem nunu uko la chünukecüko mu pethokeshüko khashü. Tsiu Joshuae die hako pete pie Jihova zho leshüdau nu thulie, sidi puoe kecie kezha puo pielie di Jihova kemesa chüu nu phriebo puo khro nu kecieu seshü. Sidi Joshuae themiako ki, Meholiecie, kecie hau bu u petsukecü zhapu puo chütuo, we Jihova die u ki pukeshü peteko siliete, süla nie nie Kepenuopfü gei teijüta liro, hau bu nie kepetsu zhapu puo chütuo. Hau Kepenuopfü die. Timothi kerieu thuthe 6 khuso 11 nunu 21. Timothi kerieu thuthe 6 khuso 11 nunu 21. Puo tsügei cayieu, tarhokeshü. Derei Ukepenuopfü themiau, no zowe mha hako therhielie, kemiatho, Ukepenuopfü khrükeprei, kepele, kekhrie, sükhrie sühiekecü, mu thenu kemene huo zoliecie. Kepeletsa n rhie chü di keperhielie, sidi kechachie kerheiu theze kemeti tha zolie. Süla n kielie mu no rei zhapumia kekra mhodzü nu sü pushüshü vorta zo. Kerhei pie peteko ketsü, Ukepenuopfü mu Pontia Pilat mhodzü nu die kevi zhapu chükeshüu, Khrista Jisu mhingu nu, a n bu u Niepuu Jisu Khrista la vor kemochie die khakeshüko chü zelie di mia bu süko pejowaliekelho chünu n ki puya ho. Puo kevor sü puo thuo puotei tuo nu mia bu ngutuo, puo sü kediko Kediu, siro niepuko mho Niepuu, thejakepfüthou, mu puo rübei kekuothou zo. Puo rübei sie jütaliekelhou, mu miapuorei penuo voliekelho kezie nu lhoukebau, miapuorei puo ngu mo, mu ngu rei lielho. Puo bu telhe kechachie therhukepfü mu kedi chücie. Amen. Tsie teiu nu mha kinyiko bu u nou rükrie mu u kemerü pie khukhrie kemo kinyiu gei shü monyü u bu se u neilieketuo la, mephro mevoe di mha pete pie u tsükezha Ukepenuopfü gei shülie nu pucie. Uko bu mha kevi chülie, mhatho kevi bu kraphilie, mephro mevo zolie, mha pie mia tsü mia za nyü shielie nu shücie. Silie liro thiesie la u kinyi kengupie puo medze kemetiu gei balietuo, mu kerhei ketho se thalietuo. Hare Timothi, mha pie n pelekewau se menuo balie, sidi kedijü die kesikele üyakezha nunu kepar diethuo dieruo mha kemesako bie perhuwayakezha dieko therhie zoliecie. Huomia süu zeya di kepele nu kekrütuote, ngukemezhie bu nie ze bakelieu chücie. Tsiketso. Kerüsuo teisozha hau la Niepuu tshe we, keze kenourhelie di Niepuu ki kekhro chakhe. Haleluya, kekhrie kemesatho kerhei Puo. N kekhrie ngukemezhie kidipuorei zha si. No japie nuonuoko kecü, hieko bu teisozha sorou, hieko mhatho mhachüko chü di, hieko teisozha pevo, süko nu hieko mhathoko chü di, n kekhrie thejako rükra, no hie ze tuo, no japie hie kecüko, süko süla hie nei di, hieko teisozhau pevo vor di, thie kerüli teisozha hau tsokelie la n pezie we. Kekhrie kemesatho Niepuu, no japie nuonuoko kecü, no ruopfü nu, n ketho kerhei die nu, hieko ze hie shütuo, hieko pehe shütuo di, no hieko kiekeshü tuoi Niepuu a Jihova tsiedo, nuonuoko, n khrüprei die ze nu ketuo, nuonuo hakoha, n kerüsuo phi nu lerlie di, a Niepuu, rünuo khutu zere, n mhodzü nu vorzhie. Kekhrie kemesatho Niepuu, n pezie we. Hieko n ketho kerhei die nu, no hieko rüchükeshü, hieko bu Joshua tuoi di, hieko kikru ze, n lie chülieketuo la, hieko kikru ze di, n chatha nu tuolieketuo la, a Niepuu no, japie, nuonuoko, lerkelie pete mho gei rei süsü, khruoshü, khruohishü, chü pekuoshücie. He, kekhrie a Puo, themia kekra, n kerüsuo ki pfhünyü ba zo. Derei kechükenyü, ketsa kechie, kelho kemezhie la, n kekhrie phi nu vorlie mote. Sirei a Niepuu, no süko sü nu rei sikecü Kepenuopfü, süko sü rei u nou khrüpie n tsü di, n kinu mehi melo, n kinu theja mengu, u khape süpie n tsükeba, a Niepuu kitiekinu keba, sie rünyülie lhotaketa, hakoha rei tsüshü khroshü khruohipie, n zapu nu bakelie theja pie tsüshücie. Kuo kejokecü Kepenuopfü, n medoe kidepuorei vi si, n kekhrie thejako la, hieko bu lhou dietho, miatho pie, n tsüshülieketuo la no, puotei pete nu, n ketho kerhei die nu, hieko chatha, hieko chü peco perheipie, hieko melou chü phripie, n kekhrie tsa va si zhükecü, hakoha peteko la n pezie we. Noe pushü, hieko bu rürei thezatsa rei vata hie, thevitsa rei vata hie nu sü, derei Niepuu no chathapie hieko kekiekeshü, chau hau hau, hanu tuoliecie, hanu vorliro, a kedi zayie ngulietuo ho idi, a Niepuu, noe pukeshü sü, hieko bu sü ze di, sü medzi tuo di, tuo vokelie, no kekhruo thejapie, o Niepuu, nuonuo kepelemiako peteko tsüshü mu khruohishücie. Kekhrie Puo, n pezie we, hieko ler di, o Niepuu n kerüsuo nu, hieko kha ketho chüpie n phi nu süshü thate. N ketshe nu rei hieko n zapu chülie. Ketho kerhei die kephrü nu rei hieko chü peco perheishüte. A Niepuu hakoha peteko la n pezie, siro hagei sier di n zapu chüshüketuo, n ketshe nu zapu chüshütuo di dozü vükevor, süko süla rei n pezie. A Niepuu hakoha bu, n zapu chükeshü hagei nu, n kekhrie n kepele nu, meti mu thepfu sa kuokelie thejapie tsüshü. Kerünyümiako bu, a Niepuu rünyü kevo zhüwa hiecie, derei rünyü tuolie di, a Niepuu, a Niepuu ruopfü kitsatie rheikelie kuokelie thejapie peteko tsüshücie. He, a Niepuu, no japie hieko pastor tsüshükecü, noe Niepuu, puo bu se nuonuoko va chüshünu di, peso geinu kevor die, a Niepuu no pie, puo pese pelekeshü hakoha, puo puo dozü pfü vor di ciedo pie, hieko chathashü mu hieko khruohishütuo di, lerliete, kekhrie Puo, no japie hie pastor tsüshü, no puo chü pekuoshü, n ruopfü bu puo khruohishü di, puo kinu, a Niepuu no puo dozü keshü tuoi di, puo me puo tie nunu haphra kepar die hakoha bu, nuonuoko melou nu le di, a Niepuu, kechachie siezü kemerüu nu, dozü pevi pie, mhodzü nu chatha nu tuokelie thejapie, hieko peteko tsüshü mu khruohishücie di, hieko rhakelie Niepuu Jisu Khrista za nu, n ki kekhruo theja chashüwe. Amen. A Kepenuopfü, a nu lerliecie, a thie n keya lerliecie. A ruopfü mezhie, no a ngumezhie shücie, no moro miapuorei a khruohikelie. kenjü zo. A se n vie chüliecie Niepuu, teigei dieliemia bu tsali chüshücie. Krütamia kemhie di a bu kezei nu zie kroilie. Mha pete n za nu a chaya, a Niepuu. A kephoumako khrümesawacie. A bu kesuo mho kuoliecie. A n za tsetuo, kerhei cie tse zotuo, kekhrietho, kekuotho, no kevitho-u zo. A se n vie chüliecie Niepuu, teigei dieliemia bu tsali chüshücie. Krütamia kemhie di a bu kezei nu zie kroilie. Mha pete n za nu a chaya, a Niepuu. Kemesa mho kemesa süno, kediko mho kedi süno sa. A Niepuu no vila tso zo, kethezie pie thie n tsüya we. A se n vie chüliecie Niepuu, teigei dieliemia bu tsali chüshücie. Krütamia kemhie di a bu kezei nu zie kroilie. Mha pete n za nu a chaya, a Niepuu. Kekhrietho, kekuotho, kevitho, a Niepuu no. Tsie khriesarüko la theja kecha tei balietuo. Theja chashüketuo Eno Neisalie Kerütsü, former pastor, u khriesarü chü di vor keba pete bu thalie di nu, kecha tei hanu theja lielie nu kecü se chashüya. U khriesarü pete sie thalietuo mu. Uko keze di u khriesarü u nuonuoko la Niepuu thezie nyü, süla mia krünuoko, uko pete ze rücü di uko la mezhie molo di, Mha di a bu uko peteko sünunu dieca puo kenie rei Niepuu ki uko la a mezhie molo shü khe. Hei, kemesatho kerükrietho Niepuu Jihova. Hieko chü rheikeshüu mu hieko seketuo n la nu, no thie haketso hieko peteko rügu zetuo mu jakeshü la, hieko bu tsiedo ha rei la ler mhodzü nu n rüsuotuo. Hieko khapie n tsülie di, n bu japie hieko tsütuo di hieko mengu di n theja pfhü di ler mhodzü nu baliete. Hieko mia krünuo kechüko, hieko nuonuoko la chatuo zhü we. Hieko ngumezhie di hieko kecha kelapie uko tsücie. Teisozha kevi puo pie kepelemiako ketsü la, Niepuu n pezie. Kethezie se di n rüsuo mu n tshe we. Thie ha NBCC, Nagaland Baptist Church Council khro, Baptistmia n pelelie di n rüsuoyakecü, kehou peteko nu khriesarümiako, no pethe pelhoupie, hieko kenei chükeshüko, hieko theja chükeshüko, hieko chü kethepfukeshüko la, hieko mezhie mololie kevi teiu pie hieko tsükecü la n pezie. Thie, teisozha ha, hieko kiezie di, hieko nei di, hieko n theja rümerüzie. Hieko ngumezhiecie, hieko ngumezhie di japie hie khriesarümiako tsüshücie, uko kelhou kevi la n thezieya we. Kevi kesüro la n thezieya we. Rhei kecha theja pie thie a ketso uko tsü vorkecü la n thezieya we. Uko theja, uko mhaphruo, chü penyi chü pevikeshü, kidepuorei Niepuu medo vi shi. Noe hako se di, kijü va pezie, kijü va pelheshütuo di no, uko peseshü ze, uko pethe pelhoushü ze. Niepuu thie, hie nuonuoko, hie tsunuoko, hie khriesarü bu, no uko Niepuu kecü khawacie. Joshuae Israelmiako rüzhüthor la zhü la, phrapie uko tsütuo di, uko krünuoko ki pukeshü, Kanan kijü nu lelie lhota zokecü pie uko ki pu. Mu uko kelhouko bu kekrüthor di lhoutuotakecü sisalietuo di puo uko chiete. Niepuu, Israelmiako thachü kidepuorei suoshi hieko si tso mo. Derei Niepuu, no süko peteko si. Hieko ha mia puopuo kecü, no hieko pethe pelhoukeshü zo mo di, hieko ze tuo di, hieko bu n siemedzi n thejako pie hieko vie chütuo di, hieko bu Kanan nu lekecü ki rei teigei kedi nu n phrimia chütuo di no hieko pethe pelhoushü. Derei hieko zho hieko rüli vi mo. Kephouma nunu ta parlie mo. Kesuokechüko kerie kezhie kie chü. Mia puo mia puo thepesuo. Mia puo mia puo ki vi di hieko mhodzü nu phouma tuote. Süla hieko n theja pfülie kezhü de pfülie mo tuotakecü la, hieko ngumezhie di tsiedo rei n mhodzü nu zere keba phichü nhicu pete mho gei hieko ngumezhiecie di hieko n ki hieko mezhie moloya we. Hei, kekhrie n chükepfü Niepuu, no khriesarümiako ki pukecü, khriesarümiako kedipuo se puo cha chü kemezhülieta, sidi pu. Derei no n thuo uko cha thalakecü, khriesarümia chükecü teiu nu, Jihova zhoko, Jihova dieu ze petsükelie geinu zotuo di, sidi u chau chü kemezhülie di kijü hanu lhou pevi pie n za chü kemeyie di theja pfülietuo kecü no pushü. Japie hie khriesarü tsü di u bu n dieko ze petsülie di, kephouma nu tele lata molieketuo no ngumezhie di japie uko tsücie. Khriesarümia kelhou la no n mharhü ba, mu süko sü uko bie pesuoketuo la mo, derei uko kelhou nu uko bu n theja pfütuolieketuo, no süla uko la mharhüya. Süla uko bu n pele tsapfüliekevi, uko kepele chü penyishücie. Hie khriesarü bu theja pfü salieketuo la n ki hie mezhie moloya. Niepuu, no hieko bu thie, hieko kelhou khapie n kepele nu shülie, n khrüpreilie, n die zelie, siro no rhei kecha rei theja rei pie uko tsütuo sidi pushü. Hie khriesarümia kekra teicie 34 lhoukelie sie, lhou salie motakecü, n theja ngu salie nyü rei lhou thalie motakecü, sidi kijüu ze kekhotakecü hieko mha kekra süko ngu di hieko n ki tsiedo hieko mezhie moloya we. A Niepuu, thie no hieko ngumezhie di, hieko chathashü di hieko bu, hieko vo nyü keba, hieko chü nyü keba, hieko mengu tuoakecü, hieko chako pete pie n pelelie nu di, no chülie leshü nu n die süsü pie hieko ki pushü. Sitse, no hieko chathashütuo, no hieko khrüshütuo, no sidi pushü la no thie hie khriesarümiako bu u süphrü nu, theli the nu, rüzhü kechü nu, liecie lierhie kechü nu, thetsa thepie kechü nu rei, morei mia krüta kechü nu rei, n zhapu chükecü peteko nu uko chako pie n pele sikecümia chülie di, n bu uko chatha pie kekrütako mo nu shülie di, theja pfü di thie, hie rüna chü pezie, hie rüna chü kemeti shülieketuo, n kehou chü kemeti shülieketuo, sier n za chü kemeyie shülieketuo, no japie uko tsücie. Siro no uko bu, uko kelhou ha, dieliekeviu ze keva zhüzhü kelhou lhoulie nu shie. Hieko kelhou kekratsa, dieliekeviu ze keva zhü motakecü. Hieko puya, chüya, derei zelie motakecü. Hieko sidi kekrü tuotakecü, kemezhie tuotakecü, chünyü tuotakecü. Niepuu süko la, hieko mezhie meloya we. Hieko ngumezhie di, thie japie hie khriesarümiako tsü di uko bu suokecüko nunu ta parlie, vikecüu pie vi zolie, kekrükecüu pie kekrü di uko meti nu pulie, sidi sü therhielie di, n kinu n theja kevi se di, hie rüna va peziekecü zo monyü, hie Nagamia, hie seyie rübei zo monyü, seyie kekrei nu rei n kedi dieliekevi, mhatho kehoupuo no pie uko tsüketuo nu, uko rhie chü di, uko nu rünyü pie, Niepuu n tsü di n bu uko se n theja keviko pie uko vie chükelie, n theja pie uko peteko tsücie. Hieko mha kekra se cha morosuo rei, chatsi chatsolie lhote. Niepuu no uko tsopfhüko shi, uko kemenguko shi, uko kereko rei shi, uko chülie lhoketako rei no shi, süla uko ngumezhie di, uko khrüshücie. Uko bu uko kelhou se kemesa, mete mezhü, dietho pie u kelhou gei shü, dietho pie huoniehuo kelhou gei shü di, uko kelhou se pevi tha di, uko kishükiya tei rei chülie di uko nei di, u seu yie kevi pethe puo lhoupie, thie rüna va peziekelie, hie nuonuoko kelhou gei rei sürei menguya we Niepuu. Hieko n theja süsü se morosuo bi zo. Niepuu, noe themia kehoupuorei puo kelhou tei nu, puo seyie pethe peloulie vi kecü rei khashüya zo. Derei n kepelemia seyieu krei, n pele n khrüprei tuo kecümia kelhou krei, mu süko khrielieya, mu no süko ze tuo di japie uko tsüya we. N bu japie, hie khriesarüko rei tsünu di chaya we. Japie peteko tsücie di, hie khriesarüko khapie n dzie nu n peleshü di, Jisu za nu a mezhie moloshü we. Amen. Tsie kethodie ketherü di kephrü teiu. Tsiedo kethodie phrüketuo, Keriekitho 5 khusokhu 1 nunu 32. Keriekitho 5 khusokhu 1 nunu 32. Puo lha liro Ketholeshü Keweu khu 6 nu. Adam nuosenuoyieko. Hauha Adam nuosenuoyieko dze thupie ketuoko. Ukepenuopfüe themia chükeshü nhie, puo thuo puo rhei mhie di uko chüshü. Adam-e cie 130 ki puo nuo thepfumia puo rhei ki ze puo mhiekecü puo ngulie di puo za thopie Set chülie. Adam-e cie 930 lhoulie di siata. Mu Enosh lhoukelie sie puoe cie 807 lhou salie, süsie puo nuo kekrei thepfu mu thenu rei lhou salie. Enosh-e puo kelhouzha cie 900 keta ki puo Kenan puo chülie. Enosh-e cie 905 lhoulie di siata. Siro Kenan-e Mahalalel penuokelie sie nu cie 840 lhou salie, mu puo nuonuo kekrei thepfu mu thenu rei ngu salie. Mahalalel-e puo kelhouzha cie 65 ki puo nuou Jared ngulie. Mahalalel-e cie 895 lhoulie di siata. Jared-e Enok penuokelie sie nu cie 800 lhou salie, mu puo nuo kekrei thepfu mu thenu rei ngu salie. Enok-e puo kelhouzha cie 65 ki puo nuou Methusela lhoulie. Enok kelhou zha pete kesa cie 365. Methuselae puo kelhou zha cie 187 ki puo nuou Lemek lhoulie. Methusela kelhou zha pete kesa cie 969 sidi puo siata. Sitse puo sie, Jihova thuo rüsekewa kijü hau geinu, nuo hau bu u mhatho kere nunu kerüli se vor u tsütuo, idi puo za thopie Noa chülie. Lamek kelhou zha pete cie 777, sidi puo siata. Noae puo kelhou zha cie 500 keta sie nu puo nuo se Shem, Ham mu Jafet ngulie. Tsie Niepuu za nu mhase kelerko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshüketuoko thepfuko. Thepfuko mota di khriesarü. Uko mha kengukelieko la pete sie thalie di ketse tsali chülietuo. Ba lalie rüvi. Kepesikecü tei, Enoli Keneihuokhonyo Belho bu selietuo mu süsie mia kra pfhe puo khriesarü tsali hudoko ki rünyülietuo, kesia so di puotei selie rüvi. Jisu Khrista u rhakeshüu za nu nieko kelushüya. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Vituohounuo Yiese, mvüsa zha 1 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu puo kikru va rükra sa bacie. Khedi deyie ne se parliete, kehoupuorei pieliekevi se pesishüya. ABCC-e ketholeshü kemia ketuo la themia kro puo pethoshüte. Reverend Dr. Atsi Dolie, Reverend Ketsozeho Sale, Reverend Kelhouseto Nagi, Eno Kevingulie Rhacu, Eno Vipralhou Kesiezie. Mhatho hau la kehoupuorei ketholeshü nu die kemia morokesuo nie nunyü ba liro, thulie di keyiepie Eno Vipralhou Kesiezie board chairman tsüshünu di chashüya. Tsiedo kehousie bagi takecü Tafücuko kitsa tie nu Mission Compound nu lekecüu nu themia baketa la tsünu lelie retaliekevi se pesishüya. Vorketuou zha kecha kehou zü, lhenu kepeka, themia dzüdi hakemhieko la chatuo, kehoupuorei vor kecha nu kekhoyashücie di kieshüzhie, puotei liro thevatie ba pengou la zotuo. Vorketuou Niepuu za du, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor theja nguliecie, nieko pezie. Voketa Duba donu u khriesarü kemedzüko chü di Perinuothu nunu dieliekevi razhü chülie. U kehou hie la cha keba kemhie, Niepuu pie ja phi pie hie tsüshü di nu, hieko bu kepekro hieko nei selie mu theja kekra ngulie. Razhümia 121 cü kepekrolie. Uko bu cie tsali nu zapu chüshütuo. Kepesikeshü kemhie thie Niepuu die se vor kezashüketuo, Reverend Doctor Rükovilie Sachü, Pastor, tsie die kepu tei pie puo tsüshüya. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelhoushüya. Thie khriesarüko kecha teisozha hau ze di, Kepenuopfü bu japie u khriesarü pete tsükelie chü thienyü. Khriesarü kecha teisozha ketho khrüchü uko bu khriesarüko ze zhapuko nu Ukepenuopfü rüsuo u rhielie zhükecüko la Kepenuopfü pezie we. Uko Associate Pastor kezhaketuo puo Baptist World Alliance puo kehou Australia nu kehou tuo zhükecü la puo rüve ndu tuo shüte, tsiezhü Guwahati nunu purotuo kecha nu puo rüve puo kehou nu voketako puo va rükra bacie kecü se di kezashüya. Timothi kerieu thuthe 6 khusokhu 12. Kepeletsa n rhie chü di keperhielie, sidi kechachie kerheiu theze kemeti tha zolie. Süla n kielie mu no rei zhapumia kekra mhodzü nu sü pushüshü vorta zo. Fight the good fight of faith. Idi Paul leshü thupie Timothi ketsü nu. Uko keze di hau nunu Ukepenuopfü die rükra kesashünyü. Thedze puo pukecü camp nu, khriesarüko camp nu hau rei se kezashü Eric Liddell ükecü mia puo. Puoe puo krünuo China nu missionary chü di tuokecü teiki China nunu puo penuolie si. Mu puo puotei kro puo shie vor di Scotland nu lhouketa dze pu. Mu puo khriesashürkecü teiki teicie 1924, hacie puo Paris Olympic nu puo rüzhüketuo la vor. Mu puo rüzhüketuo la vorkecü tei hau nu puo 100 meter race ta kehouketuo. Mu puo country-e puo merükecü puo gold medal ngulieketuo puo merü si. Derei puo uko taketuo teisozha bavüdoko chüpie kebau mehoshükecü teiki puo taketuo teisozhau vor di Sunday kerüsuo teisozha puo seta. Sikecü la puoe a hanhie rüzhülie lhote, a ta kehoulie lhote. Teisozha hanhie ha a Ukepenuopfü rüsuokecü teisozha. Sikecü la a hanhie rüzhülie lho di puo ta meta. Puo country nu themiakoe puo pejo phi, newsko puo pejo phi di puo se puo seyie puo country khrie mo di puo petsu puo pejo phita. Di puoe kemekhrie zi zo di puo 200 meter race mu 400 nu puo dojü si. Mu puo dojü ba di puo ta kehouakecü nu puo 200 meter race nu ta kehouakecü nu puo sünu puo bronze ngulie. 400 nu takecü nu puo gold medal ngulie, sidi puo world record break chüshükecü dze pu. Mu puoe vikelie sie themia kekra puo vor di rüzhütuo thakecü se nunu puo rüzhütuo bakecü, puo dojü se vorkecü sü kedikelie la nu, sidi kevi tho chükelie la nu, u ngo mu puo ketsotuokecü newsko, social mediako kemhiekecü hako ha puo pfhü phi si. Haikecü teiki puo kemekhrie zi di puo kerilie di puo la pesie China nu la vo di puo krünuoko ze missionary chütuo di teicie 1945 ki Japan nu puo Second World War teiki siatakecü puo dze pu. Themia hau dze lekeshü teiki thie vor di khriesarü kecha teisozha puo chüshükecü, khriesarü kelhou Ukepenuopfü la lhoukeshü, kepele la nu thakeshü dze rükra kesa ba we. Tsiu siro, themia hau dze leshü mu Paul leshü thupie Timothi tsü di, puo bu, puo kepele nu tha kemetilie morokesuo. Puo kepele theze peto se di keperhiekecü nu thehie chülie nu di puo ki thukeshü. Thie uko kepelemia kechümiako, u kepele hau theze se ketha hau nu, u kepeleu u se kirapuo vo zhü si. U kepeleu theze se di kikemhie kecü kelhou puo lhoutuo si. Morei thie we kepele puo theze se tuo di peleyakezha. We uthuo geinu Jisu peleta di sü se di lhoutuoyakezha, u kepele sü we mu Ukepenuopfü donu kesi zo. Mu we Ukepenuopfü pele di lhoutuo di phra se tuokecü hau, khunhie puo u kepele hau u se kirapuo vo shütuo si kecü, uko pete rei u ketso kesa phre shürei vi nhie kecü le. Paul-e leshü thupie Timothi tsü di, puo verse 11 nu lerketa mhodzü, verse 3 nunu verse 10 ketso phrükershü liro, Paul-e verse 11 nu Timothi pukecü Ukepenuopfü themiau, no zowe mha hako therhielie, idi puoe verse 11 nu puo die therie chü. Ukepenuopfü themiau, noe mha hako therhielie. Mu Paul-e Timothi bu mha kikecü kro puo therhielie nu ba ga kecü mehokeshü teiki uko verse 3 nunu 10 ketso mehoshü liro, Paul-e Timothi bu kelhou kikemhie kecü puo therhielie di, Ukepenuopfü kemiatho kepele sü nu balie nu ba shikecü uko süko sü ngulie vi. Paul-e puo Timothi ki pukecü ketijü kepetha dieko nunu n kerilie. Ketijü kepetha dieko nunu n kerilie. Mu ketijü kepetha die kepushü liro, Paul-e thukerkecü nu mia kro puoe dieliekevi hau pele di lhoukecü se u mevi puo chükecü. Theli puo kecü kemhie di, kepele nu lhou di mhanyi lhou pevilieyakecü, theli puo kemhie di le mu pu se di pethatuoketa. Süla nu Paul-e ketijü kepethako nunu no n kerilie kecü puo ki pushü. Themia hako, Paul-e puo ki pukecü themia hako u mhasi puorei tuoya mo. Ukepenuopfü kepetha dieko rei, keviko rei rünyünyüya mo, mu süko sü u kelhou nu tuoya mo. Mu themia hako ha ko methuo tuoya. Siro kenyamia kemhiekecü se di uko ze kemedzü. Mu hakemhiekecü ketijü kepetha die nu tuoketa themia hako, kepele nu tuo moketa themia hakoe die nei se mia ze keprüli tuoya. Die nei se mia ze keprüli tuoya. Haicü nunu mia ngu u rokecü, kegikecü, kethakecü, mia le kepesuo parya, u nou le vi kemo mu kethou perhukewa, sükoe Ukepenuopfü khrüprei se u pra u shü puo laya. Mu hakemhiekecü ketijü kepethako nunu Paul-e Timothi bu themia hako kepetha die, themia hako kelhou, themia hako chathako nunu puo kerilie morokesuo, hako therhielie morokesuo, Paul-e se di puo ki pushü. Mu Paul-e puo ki, Timothi ki pu sashükecü uko verse 8 nu. Derei we u tsa u va mu pfhemenei bakelie sie u nei zo. Simplicity. Morei thie uko kelhou nu mehoshü liro verse hau materialism hau address shü bakecü uko ngulie vi. Paul-e Timothi ki pukecü, thie n kezie kemenei thie thie va ngulie bakecü sie, süsürei n nei zolie. Sidi n kepeleu nu lhouzhü zolie. Kekreilamonyü Timothi lhou bakecü hateiki thechü hau nu mha kemehou, dosuo dorhü chü di themia, theli the chü di mhanyikelie, hakemhiekecü kra phi si. Mu puoe Timothi themia hako bu puo kevüwaliekevi, thechü haikecü puo nu lhoukeba themia kelhou puo kevü kebuwaliekevi kemichie bakecü la, puoe Timothi kelhou ngu ba di hau thupie Timothi kecü vie. Mu thie themia kelhou mehoshü liro, themia mha u nei u nyüko se di lhou zo vo di, ketheguokecü sü kedipuo si, si motakecü teipuo nu bate. Ketheguoliete, a rhiewate. Morei tsü se di ketheguo, tsü se di a neikecü. Themia rei cha tsüthor bata liro, puo kelhe si moteyakecü, themia uko sü kepuya. Mu themia zo shierei, themia themia zo shierei cha tsü pekrathortakecü la, thiecü kemhie di themia kelhe si moteliekecü, sü dze ciemelie kepu rei baya. U nei u nyü u theguo chüthor di lhoukecü ketheguokecü sü kedipuo si, si moketa, materialism. Mha kemehou thuo themia chüpfüketa. Keduoyo keba, se di u nei keba, u rhie keba, Ukepenuopfü thezie keba sü themia kelhou nu ba motakecü, uko kelhou rei mehoshü liro thie haikecü teipuo nu ba. Mu Paul-e Timothi ki pu di no ngukelie, se keba, no mha hako se di, sü n nei di lhouliecie. Thie va n kezie kemenei ngulie liro, kekreilamonyü we mhapuorei se kijü hanu la vor mo, mu we mhapuorei se la pratalie lhokecü. Job lesson nu thu se tuokecü kemhie kecü puo thupie Timothi tarho sashü. Mu Paul-e Timothi ki pukecü contentment. We kedipuo ngulie ba shi, kedipuo se ba shikecü sü se di lhoukecü. Mu uko die nu putuo liro, uthuo we chülie kevi kinu lhoukecü mo di, we kebau kezie lhou nyüketa, se nyüketa. Thie themia kelhou mehoshü liro, themia kemehou re thor zo vo di, mia puo mha kevi puo se tuo di ngushü liro, sü mehou mha vorketa. Mu sü mehou vor mu sü pfhükecü, dosuo dorhü pete chü di, sü pfhükecü, sü se di lhou nyükecü, sü ba nyükecü, themia mengue thie re thor zhükecü, haikecü teipuo nu lhou ba. Derei Paul-e Timothi ki kepu uko tsiedo die hau rükra pesü la sashü khe. No se kebau se di n nei balie, Ukepenuopfü thezie balie. Mha kenyi, mha kevi, kenyi kezha kekrü kephoumakecü die sü pu ba mo. Derei themia kemehou bu u kelhou nu lerta liro, kemehou sü themia süta pesuowayakezha la. Paul-e Timothi no Ukepenuopfü liekechü nu, no ngukelie keduoyoko rei se di n nei, n nou mvü Ukepenuopfü die ze di lhouliecie kecü se puo tarho. Uko leshükiko nu leshüko nu phrüya, themia mengue puo thela jülie, human wants are unlimited. Mu thie themia puo mehou mengu hako pfhü zo vo di, puo se morokesuo kedipuo ga, puo nei chü kedipuo, mu puo mengu sü rei shi kekrei moketa. Puo se morokesuo rei pfhülie, pfhü puotou nunu pfhülie mo. Puo mengu zo shierei khapie puo se morokesuo kemhie di pfhüta. Haidi themia kelhoue lhou kekrü phi vote zhükecü. Thie themia kelhou mehoshü liro, Ukepenuopfü die nu la vor di, Ukepenuopfü die hau nunu themia u kelhou, u mengu, we se morosuoyakezha hako rei meho ketso kesa la di lhou morosuokecü tei nu vorte. Uko Christianmia chükecü hau nu, uko kepele kelhou hau mehoshü liro, Ukepenuopfü thezie, we ngukelie la nu, se Ukepenuopfü thezie, Ukepenuopfü pezie di lhoukecü hau u kelhou nu ba moketa shie, themia kelhou nue kethezie kelhou hau ba motakecü shie, gratefulness hau ba moketa shie themia kemehou, mia ngu u rokecü, hakoha themia kelhou nu kraphi vorteya. Uko kethezie kehou teicie kepra uko shikecü puo kehou vorzhie. Kiderei hau uko pete la meyie shikecü rei lekesa ba. Ukepenuopfü japie ukecü, keze di kehou chükecü, se di kethezie pie Ukepenuopfü tsükecü. Uko hako chü liro themia u kele kekrei kekreikecü rei puya. Mia kro puoe, kelhou teicie pete, uthuo u nei u nu medo chütuo di, se la vor di kethezie di khakeshü, ikecü kro puorei pu, süko sü skeptic idi kirei talie vite nhie. Derei thie uko, Ukepenuopfü theziekecü, Ukepenuopfü theziekecü hau themia kelhou nu, themia melou nu ba liro, kekrü kedi suotuokecü sü zo shierei rüdi rürei lalieyakezha, Ukepenuopfü pfhü lalieyakezha, themia kelhou nu kethezie hau Ukepenuopfü rüsuokeba, mha meyiethor zokecü rükra kesa la di Ukepenuopfü thezie ba we. Khuso 9 nu Paul-e Timothi ki pukecü siro mha kenyi leyakezhamia te dophi nu, kebie nu, mha kemethuo kemeruoko nu, mu u chü pesuowayakezha kemengu nei nu tele di pekawaya. Kekreilamonyü sükirüka kemehoue mha kesuo pete bou zo. Kekreilamonyü sükirüka kemehoue mha kesuo pete bou zo di Paul ki pu. Mu thie hau mehoshü liro uko thie, uko kelhou teiki zo shierei, haikecü ngulie ba. Sükirükau kekrüte, sükirüka ba zükecü kekrüte, morei sekecü kekrüte, sükirüka pfhükecü kekrüte, sü pu ba mo. Derei sü kemehou, sü mehou di lhoutakecü, sü mehou di mharhütakecü, sü mehou di mhaletakecü, sü kemehou rübei kepfhü sie, Ukepenuopfü khrüprei kethezie lhou moketa, Paul-e sü Timothi ki pu ba. Mha kemehou, sükirüka kemehoue mha kesuo pete meshü meka se vor di themia kelhou nu chüwayakezha. Thie themia kelhou nu mehoshü liro uko, sükirüka hau la nu, hau kemehou la nu themia khrietho khrieshü zo shierei, peka pejüwakecü. Themia keperokecü siezedzürie ketso keso shierei pekawakecü. Mu mha kepu siekecüko pete convert chüpie sükirüka nunu phrütakecü. Sükirüka nunu phrü di shi di sü nunu kekhougei mekecü, kezesuokecü, mha haikecü, themia kelhou nu vor phi batakecü. Uko kelhou nu ngulie ba. Mu Paul-e hako pete, puo se Timothi ki puo pethakeshü hako, puoe hako pete pfhü kengu se lerlie di puoe Timothi ki pukecü, Ukepenuopfü themiau no zowe mha hako therhielie. Kemiatho Ukepenuopfü khrüprei kepele, kekhrie, sükhrie sühiekecü mu thenu kemene huo zolie. Paul bu mha kekrei puo huo di lhoulie nukeshü. Kemiatho kelhou mu Ukepenuopfü kepelemia kelhou zhorüli se di lhoulie nu di Paul se di Timothi ki pukecü. Mu hau tsemetha Ukepenuopfü kemesa kelhou zho. Kepele mu kekhrie, ilashü liro, kepele mu kekhrie hau we themia kepele puo foundational principles. Kepele kelhou hau nu kekhrie mu kepele ba mo liro, dieliekevi sü themia kelhou nu ba mokecü. Dieliekeviu ngukelie sie, kepele mu kekhrie hau themia kelhou nu puo si vü paryakezha. Tsiu siro Paul-e Timothi bu rünuo mene mu Timothi bu sükhrie sühielie nukecü. Kekreilamonyü dieliekeviu petsuyakezhako, ketidzü kepetha se themia pethayakezhakoe, puo kengakecü, puo pesekecü, puo perhie, puo petsukecü ze kesetuo. Derei puoe rünuo mene, sükhrie sühiekecü, khriewakecüu pu ba mo. Khriewakecüu pu ba mo. Derei sükhrie sühie, rünuo mene di puoe hako ze keperolie morosuokecü, hako ze ketilie morosuokecü. Mu süla nu verse 12 nu, Paul we puo ki pu di, n rhie chü di keperhielie, sidi kechachie kerheiu theze kemeti se tha zolie. N rhie chü di keperhielie, fight the good fight of faith. Mu Paul we Timothi bu puo rhie chü di keperhielie nukeshü, keperhiekecü hau we, nhüko rüzhümia puo dze pukeshü kemhie di, rüzhü nu, thecha thebie nu, kemetsayakezhamia puo, kelhou se kemedzükeshü dze rei pu. Ketholeshü va chakezha kekreikoe pu, kro puoe pukecü terhü nu, tuokecü dze rei se kemedzükeshü dze pu. Mu Paul-e Timothi ki hala nu pu di, noe kemehou kemengu süko sü kepfhü kiki rei, kemiatho, kepele, kekhrie, sükhrie sühiekecü, menekecü, kelhou sütsa pfhüliecie. Kekreilamonyü no sü pfhükecü puo zhakhra puo ba, mu puo zhakhra sü we telhe kechachie, eternal life. Jisu geinu se n kecü kechachie kelhou puo bakecü la no sü pfhüliecie. Themia pete rei rüzhü nu thecha thebie chüyakezhamia kevi zhakhra puo ngulieketuo, süla nu chüya, thecha thebie nu voya. Miapuorei ci zo di, a rei vo di mia ze kepekroshütuo ikecü le di voya mo. Derei kevi zhakhrau pielieketuo la, gloryu, thezau, prize-u pielieketuo la, sünu voya. C.S. Lewis we puo glory dze pukecü nu, puo leshüda The Weight of Glory. Puo glory dze pukecü hakemhiekecü puo pushü. Ibrimia die puothuo puo dieu nunu puo va chalieya mo sikecü la, puoe pukecü glory zayie isü liro mhatsa kenie vorya idi pu. luminosity, radiance, morei or fame idi pu. Uko mi light petou bakecü hako, puo kezie, puo kekuo, puo uko va pezie shüyakecü kezie puo. Siemi tsü mehokeshü u mhi phriphrie, u mhi zibu, kekreilamonyü puo kekuo, puo luminosity-u krakecü la. Mu kekrei puo liro zayie, fame. Hakecü puo nunu se parkecü pu. Mu puoe pu sashükecü, hanie ha puorei, hai zo di lekeshü teiki, mhapuorei a nou hülie mo, kekreilamonyü a light bulb puo chü di chünyü zo mo idi puoe pushü. Derei puoe pu sashükecü puoe derei fame, zayie, meyiekecü, hau puoca puo ba. Derei hau rei, meyiekecü, vikuokecü, hau rhiu nunu leshü liro keti kegikecü, kemetsakecü. Mu Kepenuopfü mhodzü nue uko bu keti kemetsa di, kevi kesuo di kegi baketuo, miapuomiapuo sekewaketuo, sidi miapuomiapuo prapfülie di, zayie meyie khoketuo la nu, Ukepenuopfü uko chüshü mo, idi puoe puothuo puo lekeba, pukeba tsau, pu di siker. Di puoe pushükecü, Ukepenuopfü uko kevi zhakhra, uko kekuo, uko prize, uko glory idi pushü liro puoe, uko bu puo mhodzü nu meyiekelie, fame before God. Mu uko bu puo mhodzü nu meyiekelie sü tsemetha puoe, uko dieliekevi nu puyakezha kemhie di kituo keviu mhatho vi mu idi Ukepenuopfü bu we puo ki vokecü nhie, u zayie, u mhatho teigei meyiekecü, vikecü, puoe sü se di, sü pu bakecü Ibrimia die nu sü se di kemedzüshü. Ukepenuopfü mhodzü nu kevo nhie, uko pete rei khunhie puo, Niepuu bu uko se, kituo keviu n zha vi ho, cia ze mu. No mhachü pevishü, no kepele se di lhou pevishü ikecü se di uko zekelie nhie, uko pete zo shierei, uko nei se mecie. Mu Paul-e Timothi ki pukecü, Timothi noe hau la nu lhouliecie, hau rübei pfhüliecie, kekreilamonyü thie kijü nu viekoe pete ka jütatuo. Derei no, teigei kedi kechachie, hau la nu lhouya liro khunhie puo no Ukepenuopfü ki kevo nhie Niepuue, cia ze mu Timothi vi ho kecü se di n zelietuo, idi puoe se Timothi ki pu. Mu süla Paul-e Timothi ki pu di no hau n siedze puo tuoketa hau theze tsai zoliecie. Hau petewa hiecie. Kekreilamonyü no hau petewakecü nhie no a kiüdi kepele kelhou puo la kemezhiewatuo mu. A rei a nei a nyü chü di lhou bata mo di, a rei a thuo a medo chü di lhou baketa vikuo. Süla nu no mhicie hau pejüwa hiecie. Mu uko kepelemia pete zo shierei thie u mhicie hau ba motakecü shie, kepele siedze kelhou hau theze se ketha sü ba moketa shie. Thie kijü nu kepele kelhou di lhou bayakezha hau, uko süsü, uko cha mezhietatuo. Ketherakecü kelhou puo kemhie di lhoukecü letatuo. Derei uko kepele hau theze se thalie liro, kehou chü rei uko rei thepfu di volie vi. Kelhou dze le kekrüwakecü, thiedzü Epicurean niekoe uko se di themia pethakecü, themia kelhou zü cizü ze, tsülie, krielie, u neiwa di siatacie kecü rübei se di themia petha. Mu themia kelhoue u siedze kelhou hau, Ukepenuopfü kinu ngukelie hau theze se ba motakecü sie, tsülie, krielie, u neiwalie di siaketa, themia kelhoue cizü ze, tsü mho ba sa moe, ikecü themia kelhou nu, themia kevüwalie kevi, themia kelhou nu ba ketho we. Derei thie uko Ukepenuopfü kinu ngukelie, Joshua-e Israelko ki kepu tuoi, a we a mu a kikrue Ukepenuopfü lie chütuo. Nieko, nieko thuo kedaliecie. Nieko krünuoko meji kevor-u tuo mo, thie kerhei Kepenuopfü hau tuo mo, siezanuomia terhuo merei rüsuoe kezhako tuo si. Nieko, nieko thuo nieko zhapumiako zo ho. Uko mu Ukepenuopfü donu zo kecü. Mu thie uko kepele kelhou hau zo shierei thie uko, Ukepenuopfü khrüprei nu, die ze nu, u kepele theze se thakecü hau nu. Thie uko khunhie puo, vo di Ukepenuopfü ze kesekecü nhie, cia ze mu kituo keviu n zha vi. Mu sü ngulieketuo, thie uko kepele kelhou lhoushü morosuokecü. Thie uko kepeleu theze se di lhoushü morosuokecü. Mia ze kekhougei me kecie kevü tuocie kecü sü pu ba mo. Derei, thie uko kepeleu theze peto se thakelie. Khriewa mokecü, tsi vi mene, derei khriewa mokecü. Ukepenuopfü uko bu khriewa nu zhü pushü mo. Satan we thie puo kepelemiako pekawatuo kecü, doni chü di uko siedze puo tuo kecü sü kevü kebu. Rükra motalie kevi themia bu, themia kelhou kevüwatuo kecü, doni chü di, thezho kesuoko pete khapie themia kelhou nu chüshükecü uko ngu ba. Thie uko kelhou hau we, ruopfü rhüu kelhou nu lhou ba. Satan we puo mia puorei teshülietuo liro. Mu Jisue pushükecü, Satan we losatuoe mehokho mu kiezhüya. Themia kepelemiako tetsülietuo di. Satan we Jisu zo shierei kedo liro, Jisu mission nunu zo shierei puo kedo liro, kemehou se vor di, kekuo se vor di, mha kevi kecü khie se vor Jisu mhodzü nu, Jisu kedo liro, thie Satan n kedotuo, a kedotuo. Kemehou kemengu se vor di themia se kecituo, themia kedotuo. Derei, Paul Timothi ki kepu tuoi, siedze kepele puo tuo kecü sü, theze kemeti se thakelieu geinu thie, uko mha hako penyülie vi. Mu uko bu hako nunu tataliecie, hako nunu tataliecie kecü, ta hako therhietaliecie, flee, tataliecie kecü Paul we se Timothi ki pu. Khristamia kelhou kepele kelhoue comfortable se di, teisonhie u theguo chü keba shikecü kelhou ba si balie lho. Uko pete rei thehie chü di, mhachü di lhouzhü morosuokecü, active ba morosuokecü, u kepeleu nu tsorhü ba morosuokecü, thie Satan do kesuo hako ze keperhie kepetsu di, Ukepenuopfü kinu kekuo ngukelieu se di lhouzhü morosuokecü. Thehie chü di u kepeleu theze pfü di lhouzhü mo liro, Judas zo shierei Jisu ze mizhü puo nunu mhatsü ba di Jisu meliewa zo, puo betray chüwa zo, rüka se rüla nu. Kephoumae thie, phichüu lievi, nhicuuu lievi, khriesarüu lievi, uko pete kicie ki tha zo. Uko menuolie mo liro, u kepeleu theze se, kemiatho kelhou pfhü di tuozhü mo liro, thie uko pete keka nu, Satan do kesuo nu letaliekevi kemichie ba we. Uko pete rei, tsiedo, mhatsa se rükra kesashü di, Ukepenuopfü thezie khe. Kephouma mhathoko nunu, ta süko sü therhielie khe. Kephouma mehoumenguko therhiekelie, flee from the sinful desires of the world. Sidi Ukepenuopfü kemiatho, kemesa kelhou, kepele kelhou, kekhrie, süke sühiekecü, rünuo menekecü se di, uko rünie rütso chü khe. Thakemeti zo di, uko rei, uko kepeleu theze kemeti se di, tele kechachie Ukepenuopfü siedze kevi puo se uko ketsü hau nu, uko rei kituo keviu, kevipfü idi Niepuu bu, uko kielieketuo, uko ze keseketuo. Süse di u chü kethepfu kesalie, u dojü kesa lalie, sidi uko pete rei, kethezie pie Ukepenuopfü tsü, Ukepenuopfü ki kekhruo chalie, di tsiedo pete lakelie chü khe, Niepuu bu japie pete tsükelieu chücie. Niepuu die kevi, puo ma kere tsüko la Niepuu thezie mu pastor n pezie we. Uko thekha nu pete keze mechü tsali khu 326. 326 hau chüpie Niepuu tshe lalietuo. Puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Thekha tsali khu 326. Mhatho chie nu nie pelekeshü kemhie, nie nei sie di vor zapu chükeshü pete, siro ler di Niepuu kerüsuo kehou nu kepekrokeshü pete pezie we. Niepuu za bu mhatho tsüko kinu zapu zayie chükelie chülie thenyü. Uko thekha nu pete keze mechü kecha chülietuo. Tsiedo kerüsuo kehou nu Niepuu die u rüchükelie hako se di nu Niepuu ze kerüchülie sidi kehou bu tsikelie chülietuo. Tei pesotho keba hie puo n pezie we, no puotei kevi bavüdo puo ma kere hau khapie hie tsüshü di nu, Niepuu hie bu n mhodzü nu vor di kese kengu di nu, Niepuu n zapu chükelie ketse tsali hako chü di nu, Niepuu n rüsuokelie n ketho di hako phrü di nu, Niepuu hie kelhou hako chü penyi lakelie hako la di kethezie pie n tsü we. No puotei kevi bavüdo puo ma kere hau khapie hie ketsü hako, Niepuu hau puo ma re kecü hanu kenei ba kecü theja ba kecü hie mia puopuo kecü bu Niepuu süko di rükra kesa di nu, n penuoko salieketuo nu hie khruohi shücie. Niepuu n die kevi puo ma kere tsüko rünyü di nu hie bu kaketamia chüta hiecie. Derei n die tsüko rünyükelie nunu Niepuu hie kelhou hako di chü penyilie di nu, kepele kelhou nu di sü rüle kusa di nu lhoushülieketuo nu theja khapie hie tsüshücie. Hie themia zo chü Niepuu hie kijü nu kelhou teiki kijü vieko mehou di nu Niepuu hako hu di nu hie kepele hako di khriewayakecü sikecü tei di nyi we. No süko la hie kejo vashücie. Hie bu kepelemia chü n kerüsuo kehou hako nu kehou di nu khunhie puo keka kecha nu voketa sikecü chüta hiecie. Derei Niepuu hako chü di nu n penuoko salie mu kepele nu siko salieketuo nu hie khruohi shücie. Sügie sühiekelie mu kethepfu khashüyakezha, Ukepenuopfü bu nieko huoniehuo nu chü kerhepie, Khrista Jisu nu mhie sükelieu chüliecie. Amen.